Bueno, aquí un tiempazo en el Médano, en el Cabezo. Perfecto, buenas condiciones, sol, buenas olas para surfing. Es la única zona de la costa que se puede hacer surf. Di clases, está todo muy bueno, sin viento. Ya pasó aquí un poco de tormenta, pero ahora búnker del Cabezo funcionando muy bien. Y aquí está la playa de la Jaquita. Perfecto. Bueno, ahora la cumbre no se ve, pero está todo nevado hasta abajo. O sea que tiene que estar al Teide, vamos, en su prime. Genial. Pero mira esta parte de la costa como está. Toda la isla mala y aquí